Norok nukbo khna, haino hai teisa Madhok Biswa social media o phaiwi kaisa post khaiwi swi rimani, tai bini bwslani je bokhorok phatimani omni je oro o photo bo phunukmani. Bo 13 tarikh o je election ni time dino bini o kaisa attack wngwi bo omo kaisa sakrok sori dukhu mankha, bini yak bokhorok jotono dukhu manwi ba phati bai kwsarok wngwi kisa police case wngwi omoni pore hospital o sogwi thik wngwi tabuk motamoti thik wngwi tabuk teisa social media o phai phisa bwkha. Hwnkhe borok kaisa message ri rikha, tamo hinwi swijaknai je oro politics ni twi nwng kok ta sadi hwnkhe nini sago mohai wngwi mano hwnwi hadi chwng je bo sama twi bo poriwi nailaigwna. Ang puilano ani je porimani spelling bo wngkha nakardi kisa confuse tongo, je jaga bisi kuthuk khe swijak khe Bangla wngkha ang tini thang kisa. Oro pori khwnarwano ang, rajniti songkras theke dure thakun, mane rajniti je songkras ni hwnkhe nwng kisa hachal khe tongdi ba boni kokno twi mohai khe twsadi hinwi samani kok to. Hwnkhe karor bipote hasa hasi korbe na, keboni bipod o ta mwnwidi ba kok nangya twsadi mo kok. Bipod kaike bole ase na, bipod kaike bole ase na. Ani pore swikha, ajke amar sathe ja hoyechhe kal apnar sathe hobe na, tar kono guarantee nei. Je jaga bini tabuk mohai gothona choli tongmano twiwi nini sago bo kwlai mano, nwng mohai khe rajniti twi kok saka hwnkhe samo kok ta. Rajnitir khomota chirosthayi na. Neta montrire kokhono mar khawa sadharon kormokortader agiye dei mar khabar jonno. Seitar udahoron rajyobasi dekhchhe. Doya kore eisob kaj theke nijeke dure rakhun. Kok to thik no sao. Security montrider dewa hoy, jar apuner vote o, vote ei jite montri hoyechhe. Kintu apunar security kintu keui dibe na. Sutrang ei sob sontras theke nijeke nij rokkha korun. Dol moto bin hotei pare, tar jonno bina dushe kaike marte jabe na. Norok bo pori naidi, ang mo je bo sirimano se norokno pori khwnari toni o, mono ang kaham khe baksa kuthuk norokno explain khaimaya, tamni hwnkhe kisa oro o ang dikkat tongo Bangla o hwnkhe. Hwnkhe tabuk je ang norokno pori khwnarimani, amno norok baksa bo bujikha saimaya, sakani khe ang bujiri sari rwkha norokno, tolani khe bujiri mali ang sak sakhe buji tongo, haiphano sana rwngya wng tongkha. Oro o tamni hwnkhe belai kheno kuthuk khe swijakni bagwi. Chwng nugwi bo tongo, tamni hwnkhe je jaga rajniti ba political ni twi kok saka hwnkhe Hindi language ba English language to joto chini India o joto jaga no support khlai haida, joto borok no bujio, aboni bagwi omo hai khe o language no use khai nwng kok saka hwnkhe je rajniti ni twi nini o video viral wngkha hwnkhe nini video phano remove khe rijaknai, wngya khe ba nini channel phano suspend khe rijaknai, omo hai system chini India o. Je jaga kubui kokno bwskango twi phunuk mano, oro o borok ses khe rio. Tamni hwnkhe joto borok da nugwi ano chajakya wng thano, o system cholio India o. Mono kubui kok, tei kunu sana kwrwi khe oro.